Diaspora irasinzira. Twese muri diaspora, mbega uyu munsi mwebwe mwawutunganije gute nk'inararibonye, mwaterereye iki? Nivyo, uyu munsi nk'uko baje kubibabwira n'umunsi wagiyeho kugira ngo mu mwaka wa mbere mu migambi ishirahamwe ry'Abarundi ba mu mahanga ryabo bakore ikintu kijanye n'ubumwe. Ico nico twari mu Burundi Day. Rero nico ca mbere twarondera kugira ngo ico nicamara gushoboka tuca tugifatanya n'ibijanye n'imigambi y'iterambere. Ivyo rero nivyo nyamukuru twagiye mu mugabo. Twarabonye neza yuko hariho bamwe basa n'abatavyumvise neza, mugabo abo ico twe twabatsindishije ni urukundo, ni ukubahamagara, ni ukubasigurira, ni ukubereka. Mwese abatari bake mwarabibonye, haba mu bihugu bitandukanye, mugabo cyane cyane mu Bubirigi no muri Canada niho naho twabonye hasohotse inzandiko zitari nke. Mugabo bose twamye tuganira, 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 mbere duteba turashika yaho ni n'amatwarimwo abashinga ntahe bemeye gufasha kugira ngo nabo bantu bataravyumva bumve yuko ubugirigiri bugira babiri. Rero ndemeza neza yuko nitwasubira kugira Burundi Day mu mwaka uza, ndemeza neza yuko ibyo bibazo byinshi bizoba vyagabanutse. Twabonye iby'abo bantu basa nuko batavyumva. Ikinezera rero muri byose ni ikihe? Nuko naho havuzwe byinshi, abantu baraje ari benshi cyane. Mwarabibonye, si ibintu tuvuga ngo ni ibintu tuvuga gusa. Uno munsi ibintu urashobora kuvuga ibi, mugabo amashusho aca avyerekana, kerekana ko ivyo uvuze ari ukuri canke atari ukuri. Rero twe twarahimbawe cyane kuko ni umunsi nk'uko babibabwiye watunganijwe mu mwanya muto, mugabo kandi ni umunsi wagize akamaro Abarundi benshi. Ikintu ndababwira cyanezeye gusumba ikindi cose ni urwaruka. Urwaruka ruba mu makungu rwarabyitabiriye gose. Mbere ndababwire hariho n'ikintu cabaye: umudokiteri yitwa Roha mu Bubirigi yanditse igitabo, yaragisiguye, aravyerekana, igitabo cyo kwigisha Abarundi baba mu makungu ikirundi. Ivyo rero vyaraduhimbaye cyane kuko hari haje urwaruka. Urwaruka nago rusa n'uko umuco w'ikirundi w'Uburundi n'uriko urasa nk'utituka, mugabo kubera hariho abantu b'abahinga baciye babigiramwo uruhara, turabona ko biriko biraza. Gusa nk'uko babibabwiye, hariho benshi bafise amakenga kubera ivyo bibazo by'ubutunzi, ivyo bibazo biriko biraba vyo kwiyandikisha n'ibindi, babona ko umengo hari bitariko bigenda neza. Mugabo natwe uko babibabwiye, hari ivyo badutumye tugomba kuzoshikiriza inzego zibijejwe kugira ngo babitorere umuti. Nico nibaza yuko kirimo ciza hajya. Rero burya nta muntu yogaya uwuvuga. Erega umuntu avuga si mubi. Umuntu aserura akari ku mutima uramwumviriza naba ariko aragutuka. Ivyo byose twebwe by'ukuri hari abantu badututse, mugabo umuntu wese afise ingene aserura akari ku mutima wiwe. Nico gituma twebwe intumbero yacu, ico no kwita methodology, twebwe tuca tubegera, tukabashikira, tukabumviriza kandi mu bugwaneza. Nico niyo ntumbero yacu, ni methodology yacu turiko turakora. Diaspora irasinzira.